Tumba en quechua se dice ayahuasi. Ayahuasi. Ayawasimanqa llapanchisman ripusunchis, hinaspapis waykupusunchis, hina qhapaq, hina mana ima kaqniyuq. Kunanmi risunchis napaykuykunawan. Napayusunchis kinsa siduki maypichus pay qillqaymurqan maypichus nirqan cómo se dice señora en quechua. Chaymantapas napayllasuntaq nativa paypis qillqaymullarqantaq maypichus cómo se dice mascarilla tapabocas cubrebocas en quechua. Chaymantapis napayllasuntaq Brizo kiti maypichus pay qillqamushan maypicharan maypichus qillqamusharan kay top 10 youtubers de Cusco chaypi ya chaykamaya nuqanqa tupakunanchiskamaña nuqanqa hukpiña aparamusaykichik musuq video chayka tupakunanchiskama nuqani Cipriano Rudy.